One, two, three, Purnima, tatal komor sito. Joto thumui kok sadi, tatal komor sito. Tatal komor sito. Kubui kwplai wngthu. Bubagra ayuk lokthu. Nani butumo. Wngya no, wngmo hwnwi ta swnam chwng. Kwbangma jaga no, kaham no phano hamya swnamwi rwo media o. Aboni bagwi ani kha dukhu nango. Phiyaba, soyong aba Kaitor bai khe somoi majra manano. Nini ha tongra, birwi ma tongo, birwi phiya jaga oro. O ayang kangla, yang ha o wagala kwcharo birwi ma tongano. Kubui no kubui sade, tatal no tatal no sade. Media rok no abo no painani muchungo. Bibhinno media rok rang puisa bai paijagwi. Kubui kok no tatal swnamnai media rok tongo. Aboni bagwi sotro kongwi, sotro kongwi rang puisa bai kunu dino khakchangma maya. Kuti kuti rang twi tongphang se gari accident wngwi thwio, bike thumai thwio, kwbangma thwio. Karon tatal o komornani kasukha. Kubui kwplai wngnani jora wngkha. Obono tongo, agini bwrwi Tripura lekha pora porinai khorok busu tongba, sotyo bongso kwrwi hinwi sable, nokni kubui norokno mwthangnai hwnwi sao, a kubui suro mwthangnai. Aboni bagwi norok ta uanadi, norok thansa, thansa chwng sidi. Norok thansa khe khorang norok joto tisa jamano, ang kok kwbangma saya. Norok joto baksa khe thansa khe Greater Tipraland ni bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai norok chini khogwi jamano norok sori paikha na ang kok yakakha. Makai bo norok oro chini swnamna bagwi si phaiya, chini na bagwi phaikha, chini akada khuba akada khlai tongkha, akada wngkha khe khorang baksa kisa nangya na, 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 na. Do. Ade, chini oroni je tatal, chaya chukya, komor bai sito, muni simi joto ni bukhuk bai kok saji hai je. Do, ready, ready. One, two, three, ready ba? Tatal komor sito. Joto thumui kok sadi, tatal komor sito. Tatal komor sito. Kubui kwplai wngthu. Bubagra ayuk lokthu. Aswk jora twi saina ang kok mwthangkha, hambai, khulumbai.